Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», аԥсуа ҭыжьымҭа. Хәлыбзиақәа, астудиаҿы Фатима Џьапуаԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Амҩа лашазарц, Аслан Бжьаниа идҵала амҩаду хада Ԥсоу — Аҟәа арлашаразы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирҿуп. Аԥхынтәи асезон ҳахьынӡазыҟаҵо, Аԥсны атуризм аминистрра анапхгара акурорттә обиектқәа гәарҭарц ирҭаауеит. Абиԥарақәа еиҵазааӡахьоу Аҟәатәи 10-тәи ашьхарыуаа рышкол 160 шықәса ахыҵит. Аҟәатәи 10-тәи ашьхарыуаа рышкол 160 шықәса ахыҵра иазкыз аусмҩаԥгатә еиҿкаан ҳа ҳҭнықалақь аҿы. Ашкол аиубилеи азгәарҭеит ижәытәӡатәу ахыбрақәа ирхыԥхьаӡало иара ашьхарыуаа рышкол аҿы. Аиԥылара иалахәын Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, Аԥсны Ахада иусбарҭа анапхгаҩы Џьансыхә Нанба, аҵара аминистр Инал Габлиа, аминистрцәа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аҟәатәи 10-тәи ашкол аҭоурых беиа амоуп, араҟа аҩышьеи аԥхьашьеи зҵаз, адыррақәа рымҩахь раԥхьатәи ашьаҿақәа еихызгаз аӡәырҩы Аԥсны азы ихьӡырҳәагахаз аушьҭымҭацәа ракәхеит. Акымкәа абиԥарақәа еиҵазааӡахьоу абжьаратә ҵараиурҭа сынтәа аиубилеи азгәарҭоит. Ишәыдысныҳәалоит иахьатәи аныҳәа. 160 шықәса хыҵит шәышкол гәакьа. Нестор Аполлон-иԥа Лакоба ихьӡ зху 10-тәи ашьхаруаа рышкол иахьа аныҳәа ду амоуп. Убас иахьеиԥш, еснагь ҳаиқәшәо, ҳаибабо, ҳаибаныҳәо Анцәа ҳаиҵалап. Шәара ишәзеиӷьасшьоит уаҵәы аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы ԥшӡала имҩаԥыслаат. Аҵыхәтәантәи аԥышәарақәа шәаԥхьа ишьҭоу, уигьы қәҿиарала инашәыгӡо, шәылшарақәа иаҳа-иаҳа иазҳауа Анцәа ҳаиҵалап. Аԥсны абираҟ ашьҭыхрала ихацыркыз аусмҩаԥгатә аҿы рҽеиҭныԥсахло ицәырҵуан аспорт, амилаҭтә кәашара, ашәаҳәара уҳәа ашкол аҿы иаԥҵоу агәыԥқәа ирылоу аҵаҩцәа. 1859 шықәса рзы аурыс император Александр Аҩбатәи иусԥҟа инақәыршәаны Кавказ ашьхаруаа рышколқәа раартра иалагеит. Аҟәа ашьхаруаа рышкол 1863 шықәса рзы иаартын. Ашкол Нестор Лакоба ихьӡ ахырҵоит 1923 шықәса рзы. 100 шықәса ҵуеит аԥсуаа рҵеи лаша Нестор Аполлон-иԥа Лакоба ихьӡ ахуижьҭеи. Сынтәа 122 шықәса ихыҵит Нестор Аполлон-иԥа Лакоба. Иара убас ааигәа иазгәаҳҭараны ҳаҟоуп ҳжәытәтәылатә еибашьра 30 шықәса ахыҵра аныҳәа ду. Арҭ арыцхәқәа ус баша еиқәымшәазар акәхап. Дырмит Гәлиа иоуп раԥхьаӡа акәны аԥсышәала аҵара ари ашкол аҿы аԥшьгара ду ҟазҵаз. Аҩбатәи Аԥсны Ахада Багаԥшь Сергеи Уасил-иԥа ари ашкол даушьҭымҭоуп. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан аԥсадгьыл ахьчаразы игылаз рхыԥхьаӡараҿы иҟан 10-тәи ашкол аушьҭымҭацәа, урҭ рыхьӡ кашәара ақәым. Ҳара ҳаԥсуа школ ҳақәныҳәоит, иахьа ҳара насыԥ ҳамоуп, уи ҵәахым иаҳҿықәыҳәҳәеит. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Фазиль Искандер ихьӡ зху аҳәынҭқарратә аурыс драматә театр аҟны Аҟәатәи 10-тәи ашьхаруаа рышкол 160 шықәса ахыҵра иазкны имҩаԥгаз агәырӷьаратә еилатәара ихалаирхәт. Атәыла ахада ашкол аиубилеи арҵаҩцәеи аҵаҩцәеи ирыдныҳәало иазгәеиҭеит. Ишәыдысныҳәалоит аҭоурых ду змоу шәышкол 160 шықәса ахыҵра аиубилеи. Ашьхаруаа рышкол Аԥсны раԥхьа иаартыз школуп. 100 шықәса ҵуеит ашьхаруаа рышкол Аԥсны аҵеи лаша Нестор Лакоба ихьӡ ахижьҭеи. Абрантә иалагеит иналукааша Аԥсны аҵарауаа аӡәырҩы рымҩа. Ари ашкол аушьҭымҭацәа рлагала даара идууп ҳнаукеи ҳкультуреи рыҿиараҟны. Урҭ активла иалахәын ҳтәыла аполитикатә ԥсҭазаара. Аԥсны жәлар рмилаҭ хақәиҭрақәа рыҟны иԥхагылаҩцәан. Урҭ раԥхьа дыҟоуп аԥсуа литература апатриарх Дырмит Гәлиа. Акрызҵазкуа абри амш аҽны ашкол иазеиӷьасшьар сҭахуп аихьӡара дуқәа. Аҩашаҽны Аҟәа аҭыԥ змаз ауаҩшьразы аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра уи азы ахара идуп ҳәа иԥхьаӡаны иԥшаара иашьҭоуп 1987 шықәса рзы Азербаиџьан ииз Ниџьаҭ Ибрагим-оглы Дадашев. Иара иоура 180 сантиметра ыҟоуп, ихцәы кьаҿны иҵырффоуп. Абри ауаҩы дахьыҟоу здыруа зегь рышҟа амилициа аусзуҩцәа ааԥхьара ҟарҵоит адырра ҟарҵарц абарҭ аҭелқәа рыла: 226 41 41, 229 74 24. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҷаԥшьаратә хәҭа, мамзаргьы 02. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа идҵа инақәыршәаны ареспубликатә мҩаду хада Ԥсоу — Аҟәа инеиԥынкыланы арлашаразы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирҿуп. Ирыԥсахуеит аԥхасҭа зауз ашьаҟақәеи зыҿҳәара нҵәаны иблыз аплафонқәеи. Арҭ аусурақәа хыркәшазароуп цәыббрамза 30-нӡа. Атема иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсны ареспубликатә мҩаду Ԥсоу — Аҟәа уахынла арлашаразы икнаҳаз алашарбагақәа рыԥсахразы аусурақәа хацыркын жьырныҳәамзазы. Уи мҩаԥысуан етап-етапла. Аспециалистцәа раԥхьа афымца лашара ашьаҟақәа ршәит. Анаҩс хәажәкырамзазы ииасит иблыз алашарбагақәа рыԥсахрахь. Иахьазы ишьақәдыргылахьеит 2200 цыра рҟынӡа. Иагьазгәаҭатәуп амҩаду аиҳарак аҿы алашарбагақәа аус шыруа. Егьырҭ аҭыԥқәа рҟны аусурақәа ирыцҵоуп. Уажәазы аспециалистцәа аусура иаҿуп Пицундатәи абжьаларҭа азааигәара. Урҭ мҩаԥыргоит аилахәыра «Аԥсны Лайт» ахаҭарнакцәа. Ԥсоу — Аҟәа амҩаду хадаҟны алашарбагақәа рыԥсахразы иазоужьуп 105 миллион мааҭ. Аинвестпрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны аусурақәа мҩаԥысуеит Ԥсоуи Аҟәеи еимаздо амҩаду аҟны. Уа ирыԥсахуеит алашарбагақәа зегьы, 5500 инареиҳаны алашарбагақәа ԥсаххоит иара. Алашарбагақәа зку ашьаҟақәагьы 100 инареиҳаны ирыԥсахуеит, егьырҭ иаанхаз зегьы иршәуеит, идрыцқьоит, атрансформаторқәа жәба ԥсахтәуп. Убри зегьы август нҵәаанӡа аусурақәа хыркәшахоит. Уажәы 2000 иреиҳаны алашарбагақәа ԥсахуп, атрансформаторқәа амҩа иқәуп, ишааргаз ирыԥсахыз алашарбагақәа зегьы иаразнак иаҿаркуеит. Егьирахь аусурақәа цоит. Ареспубликатә мҩаду уахынла арлашаразы аусқәа хыркәшан 10 шықәса раԥхьа. Усҟан иарсын 3000 шьаҟа инарзынаԥшуа. Ари аамҭа иалагӡан аплафонқәа ажәит, ашьаҟақәа жәпакы амҩатә машәырқәа ирыхҟьаны ааха рыҭан. Ас еиԥш амҩаду арлашаразы иара убасгьы аусурақәа еиҿкаауп Аҟәеи Очамчыреи рыбжьара. Уи аус иазоужьуп 105 миллион мааҭ. Имҩаԥысуеит аусурақәа Аҟәеи Очамчыреи рыбжьара, идыргылоит алашарбага ҿыцқәа. Урҭ аҩбатәи етап аҟны иргылатәуп 600 шьаҟеи 1200 лашарбагеи кнаҳатәуп. Аусурақәа мҩаԥысуеит, урҭгьы ишысҳәаз еиԥш аԥхын нҵәаанӡа ирылгароуп. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада идҵа инақәыршәаны арҭ аусурақәа зегьы хыркәшазароуп цәыббрамза 30-нӡа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥхынтәи асезон ҳахьынӡазыҟаҵо, ари зегь раасҭа иактуалтәу зҵаароуп. Аԥсны атуризм аминистрра анапхгара арҭ амшқәа рзы ҳреспублика араионқәа акурорттә обиектқәа гәарҭарц ирҭаауеит. Убас атуризм аминистр Ҭемураз Хышба агәаҭарҭатә инспекциа мҩаԥигеит Аҟәа араион аҟны аус зуа аԥсшьарҭатә ҭыԥ «Гаруда Глемпинг» аҟны. Аԥсшьара аус аиҿкааразы араион иамоу алшарақәа ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Аҟәа араион аҿы иҟоуп аԥсшьарҭатә ҭыԥқәа жәба, урҭ рахьтә хԥа сасааирҭаны иԥхьаӡоуп. Иааидкылан уахәаԥшуазар, 250-ҩык рҭыԥ ыҟоуп. Аминистр дазҵаауан иахьатәи аамҭазы урҭ русушьа, аҭыԥантәи ауааԥсыра усурҭатә ҭыԥла иахьынӡеиқәыршәо. Аҟәа араион ахада Алхас Ҷыҭанаа иҳәеит, «Гаруда Глемпинг» ҳәа изышьҭоу аԥсшьарҭатә ҭыԥ араион аҟны аобиект дуқәа ишыруаку. Иара шықәсык ауп иҵуа иаадыртижьҭеи, адгьыл ҵакырагьы 8 гектарк иреиҳауп. Ҵыԥхтәи ашықәсазы абиуџьет иаланагалаз аԥара 500 000 мааҭ ыҟан, иҳәоит Алхас Ҷыҭанаа. Ара ҵыԥх инаадыртыз аамышьҭахь мызқәак рышьҭахь ҳаҭаан, ара ақыҭауаа инхозгьы аус руан. Иҭбаауп аҭыԥ, адгьыл 8 гектарк еиҳа иампыҵанакуеит, убри аҟынтә ахылаԥшра аҭахуп, ацқьара аҭахуп, аусқәа рацәаны иаҭахуп, убри аҟынтә аҭыԥан инхо аус рымур, зегьы наҟ нырцәынтә иузаагаӡом. Иҟоуп, нас, нырцәынтә иааз, ус зуа, нас, официантума, поварзаргьы ҟалоит, егьыс, нас, еилзырго роума, аха еилаԥсоуп. Атуризм аминистр Ҭемураз Хышба Гаруда глемпинг ахы аҵыхәа дҭысны ибеит, иара дазҿлымҳан уи аусушьа. Аҟәа араион ахада Алхас Ҷыҭанаа иҳәеит, аекологиа ԥырхага аамҭақәа аԥсшьарҭатә ҩны маҷқәа ахьықәдыргылаз адҵаалара бзиа шамоу. Аԥхьаҟа ари ахырхарҭа араион аҟны аҿиара аиоур ҳара ҳзы акраҵанакуеит, иҳәоит араион ахада. Адгьылқәа ахьамырххьоу ыҟоуп, аха макьана ҟаҵо ыҟаӡам, амзызқәа рацәаны ирыхҟьоит, ари аинвестор ҳа ҳазҿу, аха еиҳарак Урыстәылатәи инвестор иоуп. Уа аҭагылазаашьа иахьа иҟоу зегь бзианы ижәдыруеит, убри хәыҷык иааннакылеит, излазбо ала, аха агәыӷра ҳамоуп, иҟарҵаз аҳәара инақәыршәаны, рыдгьылқәа иамырхыз аусура рнапы адыркып ҳәа. Уахь абри аҩыза аҭыԥқәа агаҿа, амшын ахықәаҿы иахьа уажәраанӡа аԥсшьарҭа ҭыԥқәа ҳәа акагьы еиҿкааны иҟаӡам. Уа ақыҭақәа рҿы, Гәымсҭа ақыҭа, Ешыра ақыҭаҿы иаауп аҭыԥқәа, аха зынӡа амшын аԥшаҳәаҿы аҩыза аҭыԥқәа иахьа уажәраанӡа еиҿкааӡам. Ҭыԥк ҳамоуп абри Дельфин ҳәа изышьҭоу аҟын, убра есышықәса нас агәамсама рыцқьароума, иара аԥшаҳәа аӡынра амшын ааха ианаҭазар, иҳалшо ала, нас амҩа иназго аремонт аҟаҵара, алашара аркрагьы абри ҳалаԥшахоуп, иҟаҳҵоит иҳалшо, егьирахь ҳалшарагьы азхом, иахьазгьы иаҭахны ҳәа иҟаӡам, избанзар, дус нас амҩахь ацәырҵрақәа, амҩақәа рацәоуп азы дус иахьақәшәаз, иахьизыманшәало, иаҳа иахьиҭаху днеиуеит. Аҟәа араион аҿы иҟоу аԥсшьарҭатә ҭыԥ Гаруда глемпинг аҿы заамҭа зхызго аԥсабара рҽамардоит, ашәаԥыџьаԥ еилашьшьы, аԥсаатә рышәаҳәабжь, доуҳалагьы рыԥсы рнаршьоит. Фатима Гергиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҵара министрра анапхгарала ҳазҭоу ашықәс лаҵарамза 26 инаркны рашәарамза 24-нӡа Аҟәа имҩаԥысуеит ашкол хәыҷқәа 16-тәи рыспартакиада. Уи апрограмма 14 спорт хкы рыла ишьақәгылоуп. Дара ирылахәуп ақалақьқәеи араионқәеи рыҟнытә акомандақәа. Арҭ аицлабрақәа 1992-93 шықәсқәа рзы Џьынџьтәылатә еибашьраҿы аиааира агара 30 шықәса ахыҵреи Аԥсны аҳәынҭқарра ахьыԥшымра азхаҵара ҟалеижьҭеи 15 шықәса аҵреи ирызкуп. Аӡбаҩцәа реилазаара ахадара азиуеит амилаҭтә категориа змоу аӡбаҩ, Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы, Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти зҽаԥсазтәыз аусзуҩы Аслан Ҭаркел. Ҭырқәтәылатәи ақалақь Қәџьаели Кавказтәи аибашьраан иҭахаз ргәаларшәара иазкны имҩаԥысит аԥсуаа ҽырҩра. Ас еиԥш аицлабрақәа еиҿыркаауеижьҭеи сынтәа мацара акәӡам. Убри ашьҭахь Қәџьаели аԥсуа культуратә центр анапхгаҩы Кардиа Чычба Ҳасан агәаларшәагатә ҳамҭақәа риҭеит Аԥснынтәи инеиз асасцәеи Ҭырқәтәыла иҟоу Аԥсны ахаҭарнак Ибрагим Аҩӡбеи. Ишыжәдыруа еиԥш, ҵыԥх иалагеит аԥсуаа рыхьӡала аҽыҩра. Ҵыԥх еиҿыркааит Измит ақалақь аиҳабы, насгьы Измит ақалақь аԥсуаа аҳаидкылара аиҳабы Ҳасан Кардиа Џьиџьиԥа рыбзоурала иҟалаз аԥсуаа рыхьӡала аҽыҩра еиҿкааны иҟоуп. Сынтәа аҩбатәи аҽыҩра ҟалеит, ишыжәбо еиԥш. Убри ушьҭа нахыс Акт Елик аҽыҩра иҟоу Измит ақалақь, Измит аҿы, Ҭырқәтәыла, есышықәса абри иҟалоит, аԥсуаа рыхьӡала аҽыҩрақәа иҟарҵоит. Убри ҳа ҳзыҳәа, ҳамилаҭ азыҳәа, ҳаԥсуаа рыхьӡ азыҳәа даараӡа ихазыноу аусуп ҳәа сгәы иаанагоит. Даараӡа иҭабуп ҳәа иҳәатәуп Ҳасан Кардиа Џьиџьиԥа. Абарҭ зегьы еиҿызкааз, аус иадулоз, абра ақалақь аҿы аиҳабыра иахьабалак идҵаны, абри аԥсуаа ирызку аҽыҩра еиҿызкааз иара иоуп, иҭабуп ҳәа ҳауаажәлар рзыҳәа иҭабуп ҳәа иаҳҳәоит. Аԥсны ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра адырра ҟанаҵоит абиуџьеттә усбарҭақәа аламҵаӡакәа, егьырҭ зегьы, ашықәстәи акварталтә ҳасабырба аихшьаалақәа аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рышҟа инарышьҭырц шрыхәҭоу. Ианаамҭоу аҳәынҭқарратә статистикатә усбарҭа ашҟа аҳасабырба назымго рганахьала Аԥсны азакәан инақәыршәаны аӡбамҭа аднакылоит ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, алаҵарамза 25 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ҭыԥқәак рҿы уахынлеи ашьыжьи ақәа леира алшоит, адыд мацәыс ҟалоит. Уахынла 12-17, ҽынла 20-25 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 15 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит.